takulandirani pamalawi pathu pano lero tili kuno ku Namyango kuno timakutcha pakona kati timadziwa pakona ndiye tikufuna ticheze ndithu ndi mnyamata uyu wa luso ili limene lili lojambula zamanja. Tili pano limodzi ndi azimayi athu apamalawi wathu ma two sisters. Tatiuzeni lero mwatitengera kuti? Lero takutengerani kuno kumene ndithu kuli mnyamata wathu amene ali ndi luso limene ndithu amapanga zojambula zina mwa izo ndi mmene mukuonera mmene wazikira mitengomu. Ndiye takutengerani kunoko kuti mudziwenso kuti amalawi nawonso akupanga zinthu ngati ziti zimene zizi. Ndithu ife takulandirani kunoko, tiyeni tione tonse zimenezi. Ziko mwami apa taona ndithu zimenezi iyi ndi nyama yokongola kwambiri mmene ikuonekerapo. Mwayiona nde anthu amakonda zinthu ngati zimene zimayika m'manyumba makoma ndithu point ndi khomo kuti anthu akamalowa nyumba aziona kuti koma nyumba muli zinthu zokongola limene zilili apapa. Ndithu ndi mtsinje umene ukuonekeramu ndi madzi ndithu, kati ngelekezo kuti ndi nyanja imeneyi mbalame zili mumtundamo zikuuluka. Ndithu zimene achita amalawi kunoko pokonda dziko lawo la Malawi zimene akupanga ndi zimenezi. Kusiyana kungokhala komano ayenera ndithu munthu kugwisa ntchito luso lake kuti so apange survive moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndithu mwina ingotitengerani tione kuti atifotokozere bwinobwino amenewo nyamata amene. Koma nangapaliso china anthu atha kukonda nkhondo inali apayi pamene ndipo panali nkhondo yoopsa kwambiri. Mamuna anzako mpachuluma ningotatani ndi nkhondo imene ili pamene pa amene somukuona akulu oyipidwa kwambiri ali apa ndi mmene zilili ndithu nyamata atha kupanga luso labwino kwambiri. Tikaona Malawi ndithu nambala ndi imeneyi ati Tom Raphael namba yake ndi imeneyi ndithu. Ticheza naye Tom yitu pamenepa ndithu azimayi a two sisters afuna acheze naye kuti Tom atifotokozere za luso lake limeneli, komanso kuti mwina anthu enanu mutha kufunapo kuti akupangireni maluso amenewa afotokoze. Tom mutu akunena kuti zinthu zimenezi amapanga zosiyanasiyana ngati mukufuna kuwongolesa nyumba mwanu kaya ndi muloji kaya ndi mu restaurant kaya even mu mahotels mutha kumpeza tu nyamata ameneyi afotokozatu bwino zomwe bwinobwino za nkhani yake. Two sisters tupita kwa Tom tikacheze naye tikamve mmene anayambira luso lake. Tanyamukana baba, tanyamukadini. Apa tikuona ma two sisters akupita kuti acheze naye Tom tampeza ndithu pamalo pake pamene akugwira ndithu ntchito yake yosiyanasiyana. Koma abale asa achimene takupezani ife ndife two sisters Mulalo amene tikumayenda paja ndi apo kungati kuyenda Malawi mwathu muno kusakasaka anyamata kana amene ali ndi maluso osiyanasiyana. Ndiye ifepo nopo ndithu tikukomera kuti ife ticheze nanu. Inuyo tatiuzeni dzina anu ndinu ndani? Neo matiza kama Thompson Raphael chabu. Ifeyo ndithu ndi kwambiri ndi mmene taonera katundu wanu mmene mukupangira. Kodi zinthu ngati zimene zizi kuti mufike pamenepa munayamba bwanji? Neo zimezi namba ndili primary vathemene majambula makatuni monga mwane zona nde ndikukula kumaenda ndapeza zoti makupanga akasaona chimene lusumene maidika tena mama ndimpikisa then nditafika secondary azinzanga nawonso ataona luso mwene maidika anapomandikuza tinantina amathemene ndikupanga liso sana ambeza penti then after nditaona kuti ndi mmene ndikuchitira aliyese ntchito yanga madabisika nayo kupanga ntchito yokusiya size yanga then ndakhala ndapeza zoti ndaona zoti anthu luso langa kulisikira kwambiri yesu ndinatenga step ina pandekha kuti ndipange mfumu kuposa amene ndilili
Then namba kupanga follow up atazanga madi tazanga kunja madi tazungwena amina majambula mona mina wajambula tukushira pamene mupenda na bange proof kwambiri kuti jambe muzabeti maso marketing ambiri me amakhakumanifusa kala beti sali beso then nangu sinda kugamba beti kumano mokomera mungu nezo di beti mplebana ndisa na kusandeka noka kulengira kamanga miezi panga kwa panopo mwezi wa 3 mano imene chino lemagwira atamaona ngati ndina namba kalekale mai kamalanga komanso ndinda lisomwe kana ndipasa mwezi uno ndo achitatu chambiri za painting zo kusiya zimene majambula ndi bopeni chabwino ndiyeno apapa tikudziwa zoti mukujambula munthu yokoti ndi mzimayi mzibambo kapena mwana okay munthu uyu ndi mwana mwana ni wankazi chabwino ayi mama mumakhalira kuti ineyo panopo ndikupezekera bangwe bangwe ndimakhalira mwamondiwa komano ndimapezekera pa weaving pamene magwira ntchito panopo pa weaving mafika pa weaving ipo ndikuti basi ndikungondiimbira foni kapena ndise omwe waye mwani mundipeza chabwino kusonyeza kunena kuti mutha ndithu kujambula munthu ngati mene ndilili ine mutha kundijambula kumaonekapo olumene azimayi athu Amolaro 2 sisters awo kwajambula ndithu ndikwayika ndithu pa chimenecho ndizotheka azimangotengera choice ya munthu palena amafuna zoti ndajambulewo imene portrait ndajambulewo tikajambula zimatheka koma palena amafuna ngati ma traditional aja zimenezo zimachitika ngati ma village scene ma African woman aja ma lake scene ena mati ma fisherman zimenezo zimachitika pa malo ake omwe monga mmene chili ichocho mutha kujambula banja lonse pamenepo monga mmene pamakhalira pa khomo kujambula banja lonse pamenepo ana akuponya mpira makolo apo akupeta kana ndolo wawo zimenezo mukhozo jambula bwinobwino zimachitika pali enanso amafuna zomwezi mweneka jambulire pa khoma zimenezo zimatheka ngati mwina ulo ali ndi restaurant safuna kuti mwina azipachika pa khoma mwina kufuna kuti khoma lonse instead of lango lipenta lonse ali awa timangwikapo chochambo chimapa asankhe ocho kachinyamba ma tradition ndo timunenawo zimaoneka kwambiri wangati anthu ambiri ena amati ndikapita kopya ntchito kodi sindimakupanga zokhazi timalemba mashopu kulemba mahotelo ena ndi ena komanso kupenta nyumba ndimapenta chifukwa kujambula ndano zoti penti ndimudziwe saka ndi nkhani yopenta nyumba ndi ndamudziwa nambaso kutani bapenta ndi zitakhala zoti mwina kufuna so zoti timpentene nyumba kapena timulembele ndimjambulire pa khomapo zotheka pa mtengo okambira chabwino kuti mwina mwazi somo za ambuye akuti akukuleni kumbali ya mapenti zothekanso ndizotheka amene ali ndi mtima wachikondi oti afuna atandithandizako chifukwa mmene mukuonera ndili pasewu komwe zoopsa zochuluka timatha kuonera zoti takuchoka pano kuyendako pang'ono apeza kuti mwina wake watima wake wa satana watenga katundu ine sakudziwa chifukwa ndi makhalapo ndekha ndi zitakhala zoti wina wake afuna kundithandizako ngati nkhani ya shopu malo fo izi zimakoma ndi shopu mwene pano ndikakauti kunja kwada ndikweruka ndikuti ndimene ndiyamule zonsezi zizipita nazo pano ndi zimapereka busy komanso zimatha kuonongeka zina jani ndi kupangira chitetezo amene ali mtima kuti akhoza kundithandiza munjira ina iliyonse akhoza kundithandiza ruzeni zimenezi mwatsatane muyambe kuchiyambiko mudziyenda nazo mukafike pa mapeto monga mmene zimakhalira pamene tamba niponi kuti mutidziwitse bwinobwino ndi mitengo yake yomwe zindizo mukamapanga muzitchwa ndi mitengo yake yomwe kuti mwina anthu ngati akumva atha kutani atha mwina mwake nkuti ayi nanga sinamba mwasiya pomwe akhoza mwina kuimbirani kuti ife tifuna tipange chakuti nkulumikizana mmafoni ndiye talongosolani bwinobwino ineyo ndine chonchi katundu omwe ndimagwira naye ntchito ine wangati ndibwere ma painting omwewa
painting wanga ndikupanga apa kuti size yaikulu ndi imene ine mapanga ngati munthu andula mapanga 50,000 koma ngati munthu wacha muda wafull 100,000 koma kakhala ena ucheperawo mtengo chatsoma dani umasika tikakhala kunkhani ya ma sign post zimangotengerano ndi ntchito imene yakutira komanso ndi pamalo pake chifukwa chisanzo wina asanganene zoti ndimulembere kuti timawu tochepa kuti wina afuna tilembe khoma lonse mitengo yake makhayo siyana ndi koma mitengo yake sikuti ndiyodula kwambiri koma kunkhani ya nyumba timayambira 50,000 kumakwera malingana ndi masaiziso a nyumba ndi kunkhani ya mapaintings ena ngati ma traditional omwe nyama ina iliyonse ntere ndi 50,000 nyama ina timayambira 50,000 kumakwera kutengeraso size tikabwera kuma traditional timayambira 20,000 chifukwa yoti ndi zaleya kwambiri zoti sizitengera nthawi koma sizilonongera majozi zasiyana ndi nyama ndi maportrait ngati awawo ndi ma traditional aliyense amene angafuni ndiopezekiratu malingana ndi makonda pomaliza ndi mafuna kuwalangizako achinyamata anzanga kunja kuno kuli achinyamata ambiri omwe angokhala makomo ineyo kuyamba ntchito imeneyi suti ndayambira pandekhaye koma chifukwa cha malangizo ochokera kwa anzanga ndiomwe ndinathandizika kuti ndifike pa level ngati imene ndili pano komanso cholinga china chachikulu kuti ndimatha kuphunzitsa kwa onse amene akufuna monga ngati achinyamata ena amene akukhala makomo zimakhala zondiphunzitsa ineyo kuti wina akusowa chochita omwe ineyo chochita kundipeza pano kuti chochita kuna chochita zimampasa ndakhala ndikuphunzitsa anthu angapo ndi kwa onse amene akufuna kuphunziranso akhoza kundipeza tinopezekiratu mtengonso ndo wafeya kwambiri koma langizo lina lakwati kuno ndoti padziko panopo monga ngati Malawi kwathu kuno tinene zoti ntchito sizikusowa komano zimakusowekera kuti wewe ukhwime munzeru mwako uzidziwe kuti wewe ni ndani kwenikweni ukazizindikira pamene umadziwa zoti ineyo ndi mmene ndilili ndikhoza kukwanisa izi ndikamakhala tisamangonena zoti school tikuphunzira kuti tizalembedwe ntchito ani uzikhala tikakhala zoti ndi idea yoti tifati tizalembe wina ntchito monga ngati ineyo ndikamakhala sindimaziona ngati kuti wantchito kwa wina wake ndimaziona kuti ndine wantchito pandekha komanso ndine bwana wandekha komanso ndimafuna zoti cholinga changa ndizalembe ntchito azinyamata anzanga kwa ntchito ndiyosiyirana ineyo ndikhoza kugwira pano ntchito wina abwera ndiphunzitsa ndimusiyira sindikudziwa kuti mawali balanje iye ndikuzalembanso zake ntchito nde tiyenda achinyamata anzanga tikamakhala tizikhala ndi mtima ukhumbira zinthu zapatali zomwe even maloto athu tinalotepo ndimakhulupirira kwambiri Mulungu chifukwa pakhala zambiri ndiye amene amakhalapo nthawi zonse kwa ine sindikhulupirira munthu kwambiri chifukwa choti anthu ambiri ndagwira nawo ntchito komano amangondigwiritsa ntchito ndisiya pamene ndakhala pansi ndinazalimbano mtima kuti mapandeka kuti ineyo ngati anthu akumandikuyisa ntchito sonza kuti muli china chake chimwe ineyo chomwe ineyo sindikuchizindikira komano nditachizindikira chimene chocho ndapeza zoti pano nayamba ndekha ndinayamba ndi low budget koyamba ndalama yomwe ndinayambira ineyo business ya ineyo 10,000 ndinasakula penti oyambirira omoto ochepa kwa mapainting amene ndi mmene anthu adaona ndi mmene ndiwajambulira pamene sinalimbikitsa anthu koma ndikula mwapo ndi apo pakana kufika nawo ndinapeza malo anga pano ndingogwira ntchito ndiyende nditosa achinyamata anzanga tisakhale pansi tisakhale chete tisamangonena zoti iya president vuto ili tisakudziwa kuti feyo ndife ndani nde mazizindikira pamene muzaziwe zoti dzikoli lathu lomwe ndikuwa Malawi kusiyana olephera koza kwambiri chifukwa chakutilandira kwanu ndapempha kuti tiyeze nanu munatilandira ndithu ndi apapa ndithu ife tacheza nanu bwino mwatitambira bwino china chilichonse wakakotheka tsiku lina tidzakasongera kucheza nanu mutonjezeraso zina koma titere choncho
ndikumuzi kumakolo kweni poti kuno kutawo obadira kweni kumene kuli makolo anu ndikuti okay kuno ndikongo khalaje badaudi makolo anga amakhala kumba chane wale ni mwana wa mayuka mamona tisiya tuli kutambikika ida choka kugomba mayanga na mali kupikisa kuti chuma siri tamani tawi yeka mwana makaya pamene ndalipikisika ndeka bwera kuno ndazimira badani koma tinene kuti muli mabande ai Mungu amasiku kila kitu chose ndipo msamazibelele pano ukambia ina ofuna chanu chimene mutangane pasogolo Mungu akuzakupasa Mungu samani Ambia udalise nifanya wiki kulina tutejeza na aba ndimene tajesera ndi Two Sisters Molalo tsiku la lero kuona maluso amene Amalawi ali nawo. Lero tinali tikucheza ndi Tom Raphael amene ndithu amapezeka muzi wa Mondiwa komano kumbali ya luso lake business yake mene wanenera masomphenya yake ndokuti akhale ndi shop yake ndithu yokuti athe kumayika katundu wake maluso ake onse amene wafotokoza aja ndipo panopa akupezeka pa weaving factory mbali ndithu mwa manda kwa amene akudziwa msewu wa M1 tikamapita ku Montfort College Nguludi kapena tikamapita kuna Miyango timafika pa weaving factory. Kumbofika pa weaving factory ko kungoyang'ana ndithu tikamachoka ku Limbi tiyang'ane ku Manzere kwathu timpeza ndithu tikamachokera ku Miyango kuti kulowa mu Limbi ndekuti ndikumanja kwathu. Kaya mawu maliza kapena Raphael wauza chani anthu? okay mawango omaliza ndi thokoze niyo Sisters chifukwa chondilera chifukwa anthu ambiri amatha kumangotiona mano sakhala ndi khama loti athe kucheza nafe ambe maganizo ake mano kwa onse amene ali ndi maganizo oti ambira kwa aliyense amene akundifuna namba yanga ndi 093305874 ibwerezanso 093305874 kayimba namba limene yoyo imakhala pa laini ndi kuzakuineyo tikatero tatha ifetu ndi Two Sisters athu. Amolaro. Don't forget to subscribe, like and share the link. Subscribe.